Okay. So good morning, all of you. Good morning, sir. Good morning. Very good Yes, sir. morning. Hello. कारण किती करतोय सर? Okay, so let me start. Yesterday we have start with the system of linear equation. In that we have see the definition of system of linear equation, then a linear system, then solution of that linear system, and consistent. When you say that the system is consistent, it exists at least one solution or infinitely many solutions, then system exists or system is consistent. If system possesses no solution, if system possesses no solution, then that system is called as yes. Inconsistent. Then system is called as inconsistent. Okay. So yesterday we all see that all the concept. Okay. So today we see that the next concept, that is the matrix representation of a linear equation. What do you see that? The matrix representation of a linear equation. So for that we have consider a system of m linear equation in n unknowns. Unknown is called as variable. So we are consider that a variable is equal to x1, x2, so on xn. These are the n variable. Okay. So just write down that the concept after a consistent term. Consistent नंतर हे topic लिहा. After consistent topic, write down this topic is matrix representation of linear equation. Okay. मग घे त्यांच्याकडून काय करू. Okay. So consider system of m linear equation in n unknowns. So for that you have considered a system. This concept is already we have seen Gaussian elimination method. Before the Gaussian elimination method, we have make the system. So we have make the system is like this. A11 x1 plus A12 x2 plus so on plus A1n xn is equal to B1. We get the first linear equation. Similarly, we consider the second linear equation is A21 x1 plus A22 x2 plus so on plus A2n xn is equal to B2. Now continue in this way. We have considered the last equation AM1 x1 plus AM2 x2 plus so on plus AMN xn is equal to BM. Okay, these are the m equation in n unknowns. Unknown means this is a variable x1, x2, xn. JK त्याची value काढायची, that is an unknown. Okay, that is the unknown x1, x2, so on xn. Okay, so these are the m equation, and same equation we are write down in terms of
in terms of matrix form, where this A11, A12, A1n up to AMN is called as, what is called as? What is called as? Where Aij, I is from 1 to so on M, and J is from 1 to so on N, are, yes, are called as, yes, are called as, yes, are called as, yes, are called as, yes, Amen. Elements. element. Okay, there are element, no problem, but generally this is called as, yes, Shubham. So this is called as, this is called as, are called as a constant, are a constant. Okay, is either value of A, B, C, D, or either value of 1, 2, 3, 4, or minus infinity to plus infinity, any value are constant. Okay, this is a matrix representation of linear equation. Means this is a linear equation. We are considered that more than one equation. Okay, so A11 x1 plus A12 x2 plus so on A1 in xn is equal to B1. This is the first equation. Similarly, A21 x1 plus A22 x2 plus A2n xn. This is second equation. Continuing this, the third equation. So above equation, okay. So this above equation, above linear system, can be written in matrix form as. So we write down in matrix form. So first of all, we write down that Constants in first matrix. matrix of constant. Then we write down that matrix of unknown and equal to. Then we write down matrix of S. What is the B? It is the matrix of unknowns, na? Sorry, matrix of constant. Constants. Constant. So what did they write down? First of all, A11, A12. Continue in this way. Your last row, last element A1n. Similar second row, A21, A22, so on A2n. Continue in this way. Your last row AM1, AM2. Last row write down AMN. So here variable x1, x2, so on xn. So in this way we are write down that B1, B matrix, B2, so on BA. Okay, this is the matrix we are write down. This is the matrix we are write down. Okay, from the equation we are write on the system. Sorry, from the system we are write on this matrix. Now in general we write down, instead of this matrix A, what do you write down in terms of matrix A? It's just a simple A. Instead of this x1, x2, we write on the matrix X is equal to B. सर लास्ट साइडचं लिहायचं राहिले. नाही सगळं लिहायला जाऊ तुम्हाला एक मिनिट. Where A is or A equal to करतो A11, A12, so on A1n. Then A21, A22, so on A2n. In general, AM1, AM2, so on AMN is called as coefficient matrix. Then X is called
x equal to x1, x2, so on xn is nothing but matrix of unknown, or without that matrix of variable. Variables. And b is Constant. b1, b2, so on bm. Okay, so this is directly we got that ax equal to b. This is system we are defined. This is a, we directly say that a linear system. Linear system. Okay, so let's just write down all this thing. बोल के हाँ over this is the over. Yes, sir. Yes, sir. So we are, Yes, sir. okay, so write on this one. So today we just see the theory of what this system and all this thing. Then next lecture we will see that example on this. But this theory is very important for that example. हेलो हाँ बोला हाँ विनोद
1 ते 3 कंटिन्यू करतो मी. माझंच आहे. चालेल, ठेवू का? Okay, or Yes, sir. very good. So we have see that the system, from the system we have defined that what is system, we have defined Ax equal to B. From the system, what to define? From the system we have defined as, from the system we have defined that augmented matrix. So anyone, what is augmented matrix? Yes, anyone, what is augmented matrix? Yes. If Ax equal to B is a system of, m equation in n unknowns. If Ax equal to B is a system of m equation in n unknowns, then the matrix, A augmented B or A augmented B, A colon B, or in open bracket AB is called as augmented matrix. म्हणजे आपण जे याच्या आधी एक मॅट्रिक्स लिहिलता, कुठला लिहिलता? दॅट इज ए मॅट्रिक्स, दॅट इज एक्स मॅट्रिक्स इक्वल टू बी मॅट्रिक्स. ओके, ए एक्स बी. त्याला कसं लिहायचं इन टर्म्स ऑफ augmented matrix? A oblique B is equal to this one, just this one, A11, A12, so on A1n. Similarly, A21, A22, so on A2n. Continue in this way. In general, AM1, AM2, so on AMN, so on AMN. Okay. So what is this? Here, just we are write on, instead of this X, we write on that oblique. एक बार द्यायचा इथे फक्त एक, आणि इथे B matrix लिहायचा. What is the B matrix? B1, B2, so on BM. This is your augmented matrix. This is your augmented matrix. Okay. This is your augmented matrix. आपण जे काय ऑपरेशन करणार आहे ते augmented matrix वर करणार आहे. म्हणजे ऑपरेशन म्हणजे काय? We try to convert this matrix into upper triangular matrix. का ऑपरेशन करणार? We try to convert the given matrix into upper triangular matrix. Okay, so all of you know that how to convert upper triangular matrix. That's why we are taking that echelon form. Normal form आपण कुठे यूज करणार नाहीये. We are use the echelon form, echelon row transformation only. Okay, that's why that row transformation is very important. Okay, so write on this augmented matrix. All of you clear this, the definition of augmented matrix? Yes, sir. Yes. Hello friend, किती वाजले रात्रीचे? किती वाजले रात्रीचे? 1 o'clock. बापरे. Just I will busy in my lecture. Just wait for, I will show my student and all this thing. I take the lecture. This, my camera is now right is on. I use the Zoom software, sir.
You call. Okay, you just call me in the morning. I will be there. Okay, thank you. Thank you. Okay, enjoy. Bye bye. Okay, extremely sorry for the friends. Okay. एक फोन होता त्याच्यामुळे घ्यावा लागला तो अर्जंट होता सॉरी so augmented matrix, all of you clear? That's the point, augmented matrix. Yes, sir. Okay, very good. Yes. So, Yes, sir. okay, from that augmented matrix, now we define the system, type of linear system. So anybody, can you tell me the type of linear system? Type of linear system, how many type in linear system? How many type in linear system? How many type in linear system? Yes. Okay, all of you clear this augmented matrix and all this concept. We are go to the next one. Yes, anyone? आज आपण खूप शांत आहेत सगळेजण, काय प्रॉब्लेम आहे? कोणीच काय बोलत नाहीये. यस, दिशा, वैष्णवी, शिल्पा, अनुजा, अश्विनी, श्रुती, प्रगती, संस्कृती, पूर्वा, प्रज्ञा, प्रीती, अभिजित, प्रतीश, भार्गव, युवराज, रितेश, अक्षय, आदित्य, सोनाली, स्नेहल. Why you quiet today? All are यश, अथर्व, हा, कोणीच काय बोलत नाही. ओके, असून द्या. So we are move toward the next topic. आज बोर झालाय काय? हॅलो, No, sir. नाही, sir. आज बोलत का नाहीये? नाही, sir. सर नवीन आहे ना त्याच्यामुळे काय माहिती. नवीन आहे का? नाही, हे नवीन हा, नवीन आहे, sir. हे सगळं जुनं आहे. हे तुम्ही शिकलाय एक नाही, sir. नाही सर आम्हाला Augmented नव्हतं matrix नव्हतं. नव्हता. बरं, नव्हतं आम्हाला. augmented matrix नवीन आहे. augmented matrix फक्त Ax equal to b फक्त सर AX is equal to B होता. हा, ते होतं. हा, हे होतं पण ते ॲग्युमेटेड मॅट्रिक्स नव्हतं. मॅट्रिक्स इक्वेशन फॉर्म म्हणत होतो. Ax equal to b जो इक्वेशन फॉर्म होता, ते इक्वेशन फॉर्मचा पुढचा कन्सेप्ट आहे हा. ओके, असून द्या, प्रॉब्लेम नाही काही. मॅट्रिक्स इक्वेशन फॉर्म. मॅट्रिक्स इक्वेशन फॉर्म मध्येच पुढचा कन्सेप्ट आहे हा. ओके, आता मी जे सांगणार आहे ते झालंय तुमचं 12वीला. मी जे सांगणार ते तर झालंय 12वीला. टाइप ऑफ लिनियर सिस्टीम. टाइप ऑफ लिनियर सिस्टीम. Type of linear system. Yes. 3 type. Okay, which one? Priyanka, just tell me which one. One by one. Just in chat box or unmute yourself. Okay. One by one. Which 3 type you know? Slope point form. Which one? Slope point form. Bar. Ankin? Type of linear system. Okay, another one. Any another one? Okay, just I will help. There are only 2 type of linear system. Only 2 type of linear system. Which 2 type? Consistent. Okay. Homogeneous and non-homogeneous. Okay, very good answer. Is a homogeneous and non-homogeneous. Only 2 type of linear system. Who is that? Nikita Pur. Very good, Nikita. Actually, प्रॉब्लेम असा आहे की मला तुम्ही काय बोललं ना, मला इकडे दुसऱ्या सिस्टीमला पाहावं लागते. दुसऱ्या सिस्टीमला म्हणजे कसं, मी काय केलंय की एकाच सिस्टीम मध्ये दुसरी एक फक्त स्क्रीन लावली आहे. ही स्क्रीन लावली फक्त मी दुसरी. मला दिसती का स्क्रीन? ही दिसती का स्क्रीन? Yes, sir. Yes. या इथे फक्त त्या ठिकाणी तुम्ही फक्त कोण बोलतोय तेवढं दिसतं, बाकी त्या ठिकाणी काय नाहीये. जस्ट अनदर स्क्रीन. जस्ट आय एक्सटेंड माय स्क्रीन. त्याच्यामुळे मला असं इकडे पाहावं लागतं सारखं कोण बोलतंय ते असं. ओके, असू द्या. सो वी आर जस्ट सी दॅट. व्हेरी गुड, Nikita. There are 2 type of linear system. One is homogeneous and another is non-homogeneous.
Can you illustrate everyone your statement? What is homogeneous and what is non-homogeneous? Very simple, in simple definition, simple ways. What is homogeneous and what is non-homogeneous? Yes. Unique solution. Homogeneous. होमोजिनियस आणि नॉन होमो दोन्ही मध्ये पण युनिक सोल्युशन निघतंय. ओके ओके, मला डिफरन्स सांगा होमोजिनियस आणि नॉन होमोजिनियसचा. सोल्युशन नंतर पाहूया. व्हॉट इज होमोजिनियस ऍक्च्युअली आणि व्हॉट इज नॉन होमोजिनियस? तर होमोजेनियस मध्ये फर्स्ट ऑर्डर असते. काय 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 यश? होमोजेनियस मध्ये याची मॅट्रिक्सची फर्स्ट ऑर्डर असते. फर्स्ट ऑर्डर नसते. हा बर. नॉन होमोजिनियस मध्ये सेकंड. होमो मीन्स सेम. होमो मीन्स सेम. जीनियस. होमो मीन्स सेम. ओके. ऍक्च्युअली ते दॅट इज यू आर गोइंग टू द डिफरन्शियल इक्वेशन, होमोजिनियस डिफरन्शियल इक्वेशन. सिंगल व्हेरिएबल असेल तर होमोजिनियस. काय काय व्हेरिएबल असेल तर? फक्त सिंगल व्हेरिएबल घेऊन सिस्टीम तयार झाली असेल तर होमोजिनियस. नाही. सगळ्यात सिंपल तुम्हाला सांगतो. होमोजिनियस आणि नॉन होमोजिनियस सिस्टीम जर ओळखण्यासाठी जो ax इक्वल टू बी आहे ना, ax इक्वल टू बी, तुम्ही 8वी पासून शिकत आलाय बरं का, 8वी पासून शिकत आलाय. ax इक्वल टू, जर b इक्वल टू 0 असेल, b इक्वल टू 0 तर त्याला होमोजिनियस म्हणतात. आणि हा b जर ऍटलिस्ट वन एलिमेंट जरी 0 नसेल तर त्याला काय म्हणतात? नॉन होमोजिनियस. म्हणजे अशा प्रकारे पहा, 3x + 4y is equal to 5 and x minus 5y is equal to 0. So this is a system of two equations. A system of two equations. So that system is called as non-homogeneous. That system is called as non-homogeneous. And another system we have considered that 3x + 4y equal to 0 and x minus 5y equal to 0. या दोन्ही इक्वल टू मध्ये इक्वेटिंग मध्ये काय 0 आहे. दिस इज अ सिस्टम ऑफ टू इक्वेशन. या दोन्ही इक्वेशन मध्ये काय 0 आहे. That 0 means what? 0 means what? 0 means what? होमोजेनियस. आणि ऍटलीस्ट वन नॉन झिरो असेल तर ती सिस्टीम काय झाली? नॉन होमोजेनियस. नॉन होमोजेनियस. शिकलाय तुम्ही आणि सर 12वीला. बोथ नॉन झिरो असेल Yes, तर sir. बोथ नॉन झिरो असेल तरी नॉन होमोजिनियस. ऍटलीस्ट वन एलिमेंट, ऍटलीस्ट वन बी इज, ऍटलीस्ट B1 B2 ऍटलीस्ट वन B1 इज नॉन झिरो असला तरी चालतं, किंवा ऑल एलिमेंट नॉन झिरो असले तरी चालतील. पण ऑल एलिमेंट जर झिरो असतील बी तर तो होमोजिनियस. आलं लक्षात? येस सर. Okay, so write down the definition of non-homogeneous linear system. Definition of non-homogeneous linear system. Okay, on a system of equation ax equal to b is said to be non-homogeneous, if the matrix B is not a null matrix. B is not null matrix. म्हणजे आपण असं म्हणू शकतो, जो बी आहे तो नॉन झिरो कॉलम पाहिजे. बी काय पाहिजे? नॉन झिरो कॉलम. आपण नॉन झिरो रोज तर माहितीये ना, तर नॉन झिरो कॉलम काय? ऍटलीस्ट वन एलिमेंट काय पाहिजे? तो नॉन झिरो पाहिजे. ओके, इज नॉट अ नल मॅट्रिक्स. ओके, example, we take the example is 3x + 5y + 6z is equal to 5. Then x + 2y - z equal to 0. And third equation, 2x + 4y + 5z is equal to 9. Yes. Lecture live 11:15 2x + 4y + 5z equal to 9. Okay, this is system.
from the system, how we written as, how we written as, what do you say that? या सिस्टम आपण काय लिहू शकतो रे? Ax equal to B matrix लिहू शकतो. What is Ax equal to B matrix? What is Ax equal to B matrix? So Ax equal to B matrix 3, on 3 by 3. 1 2 minus 1 2 4 नाही 5. रे. ओके ओके, नाही. तुम्ही फर्स्ट रोला 1 घेतात, काय प्रॉब्लेम नाहीये. आपण ऍज इट इज घेऊया. व्हेरी गुड. ते तसं पण करू शकतो. 3 5 6 then 1 2 minus 1 1 2 minus 1 2 4 5 5 here matrix of unknown X, x y z X here Y Z XYZ is equal to 509. 509. 509. So from this matrix we write down the aggregated matrix. What is the aggregated matrix we write down? 3 5 6 1 2 minus 1 1 2 minus 1. 2 4 5 and here aggregated 5 0 9. Okay, this is the aggregated matrix A oblique B, and this is a Ax equal to B. Okay, this is your non-homogeneous linear system. This is non-homogeneous linear system. Okay, clear it. Now we move towards the next part. झालंय का लिहून सगळ्यांचं? Yes, sir. Okay. What is the next part? Second part. Great. What is second part? Homogeneous system. Homogeneous linear system. Homogeneous linear system. Write down the definition. Write down the definition. Homogeneous linear system. A linear system a linear system Ax equal to B is said to be a linear system Ax equal to B is said to be homogeneous if the matrix B is null matrix. We write down this as example. 2x plus 4y equal to 0 and x plus 6y is equal to 0. So this is nothing but system. We write down that 2 4 1 6 in terms of xy. Just write down 0 0. Okay, that is Ax equal to 0. हा matrix कसा असणार always Ax equal to 0 always. Okay, this is homogeneous linear system. I'll put the absent number on your chat box. Huh? Please check your chat box. Okay, 11 15 22. Yes. होमोजिनियस लिनियर सिस्टमचा आर्ग्युमेंटेड फॉर्म सेम ॲज कोएफिशियंट मॅट्रिक्स सारखे येते का? Same. Nothing else. Same as. This is a linear system, na. This is type of that Ax equal to B. What is the two type? There is a non-homogeneous and homogeneous. फक्त त्याचा B जो मॅट्रिक्स असतो तो 0 असतो फक्त बस एवढंच, बाकी काही फरक नाहीये. ओके. मग त्याचा आर्ग्युमेंटेड फॉर्म इज इक्वल टू सेम ॲज कोएफिशियंट मॅट्रिक्स. नाही त्याचा आर्ग्युमेंट असं येणार आहे. Just we write an aggregated matrix like this. 0 0 2 4 0 0 1 6 0 0. That's important. हे लिहायचंच 0 0 oblique 0 0 oblique 0 0. Okay, clear? येस सर. Okay. Very good.
So all of you clear this point? हॅलो सर. Yes, बोला ज्ञानेश्वर. सर काल मी लेक्चरला लेफ्ट झालतो मधूनच मोबाईल प्रॉब्लेम होता सर. ते आपण परत हे रिकनेक्ट झाल्यावर ते लेक्चरचं रेकॉर्ड नाही केलं. अरे हा ते प्रॉब्लेम झाला, रेकॉर्ड नाही केला आपण, बरोबर आहे ते. हा. हा, ओके सर. कुठला पॉइंट तुला अडलाय का मला विचार, मग काय प्रॉब्लेम नाही. ओके विचार. पॉइंट अडला तुम्हाला विचार मी चालेल. सांगतो. ओके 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 हा. हा, कोणाला काय अडचण दुसऱ्या? ओके, सो एंड आवर लेक्चर टुडे. कारण की पुढचं आपलं जे सिस्टीम घ्यायची परत त्याला वेळ लागणार आहे, त्याच्यामुळे वी एंड आवर लेक्चर टुडे. सो थँक्यू व्हेरी मच फॉर कनेक्टिंग अस. थँक्यू. सर हा, येस निकिता. कॉलेजचं टायमिंग सोमवारपासून. टाइम टेबल शेअर करतील तुम्हाला.